Assalamualaikum guys, welcome back to my YouTube channel. Kembali lagi bersama saya Ayu Arteningsi. Oke teman-teman, kali ini aku mau makan sama telur balado dan di sini ada sayur kacang panjangnya juga. Oke guys, sebelum makan kita baca doa terlebih dahulu. Amin. Oke, sebelum makan di sini aku mau minum dulu. Oke, langsung aja kita makan. Ini kacang panjangnya. Telur, Ini jujur bener enak banget dan pedas banget karena ini aku tadi masaknya pakai cabai rawit. Luar biasa mantap.
nasinya dicawuk-cawuk kayak gini nih. Habis itu kita landingkan ke mulut. Oke guys, sampai sini dulu video makan aku hari ini. Bye bye.